Doa sebelum makan. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Bapa Maha Baik, kami mengucap syukur atas segala yang telah Engkau berikan kepada kami. Puji syukur kami panjatkan kehadirat-Mu, karena berkat karunia-Mu, Engkau telah memperkenankan kami untuk dapat berkumpul dan berbahagia bersama, serta memuji-Mu karena Engkau telah mempersatukan kami dalam ikatan perkawinan melalui Gereja Katolik yang kudus. Berilah kami ikatan sejati pernikahan untuk dapat mengarungi bahtera kehidupan berumah tangga hingga akhir nanti. Jadikan keluarga baru kami garam dan terang dalam masyarakat di mana kami tinggal. Dan berilah kami keturunan yang dapat membangun nama baik bagi keluarga kami kelak. Kami juga bersyukur karena Engkau telah menyediakan makanan ini untuk kami. Makanan yang sungguh nikmat dan masih hangat adalah sesuatu yang kami butuhkan untuk memulihkan energi kami yang telah habis. Melalui perantaraan keluarga besar kami, Engkau telah menghidangkan jamuan ini bagi kami. Berkatilah makanan ini melalui tangan-Mu yang kudus, sehingga mampu menjadi sumber penawar segala racun dalam tubuh kami, penyembuh segala penyakit yang ada, dan sebagai sumber tenaga serta kekuatan bagi kami dalam melayani sesama dan memuliakan nama-Mu. Kirimkanlah roh kehidupan dalam diri kami, agar kami pun tak lupa dengan sesama kami yang berkekurangan. Berilah kami pelajaran dan bimbingan, agar kami dapat membagikan dengan sukarela kepada mereka yang tidak sempat menikmati apa yang bisa kami nikmati kali ini. Semua ini kami haturkan kepada-Mu dengan pengantaraan Kristus, Tuhan kami. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin.